Salam alaikum, comment ça va? J'espère que tout le monde va bien. C'est parti pour la première émission, Inch'Allah, pas comme les autres, ماشي بحال الآخرين. في بلاد ماشي بحال الآخرين، اللي عندها ملك ماشي بحال الآخرين، وشعب ماشي بحال الآخرين. Première émission, دابا نشوفوا الجديد. بلايص، ناس، les situations. C'est parti. Pas comme les autres. شنو؟ ماشي بحال الآخرين. مرحبا بكم في الحلقة الأولى ديال طاقم لي دوغ. غنبداو مباشرة من دار السيدة المغرب كامل كيموت عليها ليلى حداوي. مرحبا بكم. أول حلقة ديال طاقم لي دوغ وليت بحال دابا راه ماغين ديال هاد ليميسيون هادي ولينا الشرف أننا نهضروا معاك. ألوغ ليلى حداوي اللي جينا عندها للدار ورحبات بينا. Vous êtes une icône marocaine ياك؟ مرحبا بكم عندي في الدار. vous êtes les bienvenus. باكو انا فرحانه لك بزاف لهذا البرنامج ديالك الجديد وتنتمنى لك التوفيق ديجا. ليلى حداوي pas comme les autres, c'est ce que les gens pensent, mais انا je suis comme les autres. راني بحال السيدات ديال العالم en entier. كاع المغربيات الحارات الحرات اللي كينوضوا يخدموا، اللي باغيين يوصلوا المشعل لوليداتهم، اللي باغا نشوف جوست انا باغا نشوف بنتي حتى هي واصله. نبغي نبين المراه المغربيه في احسن صفات ديالها، نبغي نبين نهز الدرابو ديال المغرب ديالنا. ليلى حداوي شنو الحاجه اللي باقا ما درتيش با كوم لي زوتر اللي كنت تبغي غير تبغي ديرها؟ باقي ما درتش شي حاجه في الانترناسيونال. يعني باغا جو فو بيرسي في الانترناسيونال وان شاء الله سي دون مي بروجي. Très bien. Alors, Leila Haddaoui, on vous avait en tant qu'animatrice TV, excellente, on vous avait en tant qu'actrice excellente. Est-ce qu'on va voir un jour Leila Haddaoui dans un clip en train de chanter? Alors là, non. Le clip... non, le clip chanter, non. Peut-être être dans un clip. Lâche là, mais باش نغني ما عنديش الصوت ديال الغناء لأن اللي غنيت دغيا لا فوا elle est cassée. Alors, dernièrement, on a eu une superbe émission, bien sûr, Reine du Shopping. Ah oui. Saïdat Shopping. Ouais, Saïdat Shopping, qui est quand même une émission qui est française, qui a été reprise. Non, elle est turque. Elle est turque, pardon, très bien. Alors, à la base, elle est turque. À la base, elle est turque, reprise par les Français. Reprise par beaucoup de pays. Par beaucoup de pays, puis reprise par le Maroc. Alors, comment était l'expérience déjà quand on vous a demandé de le faire? C'était une question pas comme les autres ou là, vous avez dit oui, je vais le faire? C'était une question... En fait, c'était quelque chose que j'attendais depuis longtemps. Et quand j'ai eu l'occasion, j'ai tout de suite sauté sur l'occasion. En plus, j'ai travaillé avec une super belle équipe. Je remercie Ramzi, Rachid Idrissi, et puis le réalisateur, toute l'équipe qui était là. C'était une très belle expérience. Malheureusement, on a arrêté juste vraiment en février, avant le confinement. Et d'abord, on ne peut pas encore se déplacer chez les candidates, on ne peut pas venir rassembler parce qu'on a une grosse équipe. Rapide, mais c'est beaucoup de travail. تنمشيو بعدا لي جورناليست كيمشيو عند لي فامي كيصوروهم كل وحده في مدينه، عاد كيجيو داكشي عاد كنديرو اون ديكورتيك لو دريسينغ ديالهم، عاد كيجيو البلاطو عاد كيديرو شوبينغ. المهم سي اون غروس برودكسيون. الناس كيحسب لهم داكشي راه ساهل، راه ما ساهلش اي ما كرهتهاش تعاود. مي بون حنا اون ستاند باي ان شاء الله. Alors Leila Haddaoui, la personne pas comme les autres qui a marqué Leila Haddaoui في حياتها. Une personne qui a marqué Leila Haddaoui, je dirais mon père, Allah yarhamou, الوالد ديالي، لأن il est pas comme les autres. كتشوفوا يعني كلشي كيعرفوا مؤذن جامع حسن الثاني مقرئ حافظ السين حزب وكلشي، مي il est pas comme les autres لأن كان فيه الضحك، كان فيه تفليه، كان مسالم، كان دائما يضحك مع الناس، دائما يعاون الناس. قليل فاش كتلقى شي واحد اللي عنده هاد لي كاليتي وما عندوش لي ديفو. انا بعدا pour moi il a pas de défaut. الله يرحمه ويستر. ليلى حداوي une situation pas comme les autres اللي عشتي. عشت واحد لا سيتوياسيون نقدر نقول لك بيزار، نقدر نقول لك رضات الوالدين، نقدر نقول لك كنت في مراكش، فقت يعني ما سهرتش بالليل، فقت نورمال، كنت في ان ايفينمون، فقت درت لو برانش ديالي، سلمت على الناس اللي كانوا معنا ديال ليفينمون، قلت لهم سلامه. انا بعدا اصلا في الطريق دائما تنشد الطريق، جي با بروبليم، ما عنديش مشكل ديال السوقان. جاني البنج
يلا باش دي الطريق جاني البنج ديال النعاس بديت كنقول او ليلى شنو واقع لك ياك يلاه تفيقه بالنعاس كليتي جاني البنج دونك شنو غندير اول حاجه بيان سور باش ما نديرش الله يحفظ شي اكسيدون ولا ندير اكسيدون الاخرين وقفت في اون اير دو روبو جلست فقت لقيت راسي نعس ساعه ما كانت تنقول واو هادشي كامل البنج ديال النعاس بزاف صافي هذيك دخلت للدار وصلت لكازا يلا غنطلع لابارتمون ديالي تلقى الباب مفرقعه كل قش فرق خرجوا لي كاع داكشي اللي عندي في الدار خرجوا لي وبديت كنقول الحمد لله يا ربي بنجني في الطريق ونعست كنت جيت قبل في ديك الساعه هذيك كنت لقيتهم في الدار كنا مصابره ما كايناش انا حداك باكو لا الحمد لله سلامتك ربي يعافيك مي عرفتي جو تو جور لا سيتي ان سوفونير كي ما ماركي اي كنقول الحمد لله يا ربي بنجني ونعس في الطريق نعس في ديك ليغ دو روب فوالا الوغ المره اللي جاكم الناس وقفوا نعسوا عافاكم ليلى حديوي un lieu pas comme les autres que tu as visité. Un lieu pas comme les autres, le Japon. Zama, j'ai pas fait le monde entier, ولكن l'endroit اللي vraiment il m'a marqué c'est le Japon. كتشوف واحد النظام كتشوف واحد لا بروبرتي ما كاينش زبيله صغيره في الارض واحد النظام شوف سي là-bas pour moi c'est le futur. ليلى حديوي une dernière question avant de passer le mot de clôture. شنو هو المشروع ديالك اللي pas comme les autres, je sais qu'il y a un grand événement qui arrive. Est-ce qu'on peut avoir juste un petit scoop? Non. Du tout. Du tout. Mais Inch'Allah, je te souhaite tout le bonheur du monde. Merci beaucoup. Je sais que ça va être excellent, ça va être grandiose. Mais j'aime bien garder les choses, c'est ça qui Allah يسر. C'est qui داروا حتى نبغي نقولوا. Très bien. Alors Leila Hadioui, le mot de la fin. Leila Hadioui est-elle vraiment comme les autres ou pas comme les autres? Leila Hadioui est comme les autres. C'est juste que j'ai une motivation, j'ai la niaque et j'ai une envie de bosser, j'ai envie d'avancer, j'ai envie de faire changer des choses. يعني ليلى حديوي راه ماشي شي وحده اللي جايه من اون اوتر بلانيت راني بنت المغرب بنت الشعب كابره في كازا بنت الوقت اللي عندها بنت اللي حتى هي كتبغي تشوفها توقف على رجليها بحال جميع السيدات اللي كاينين في العالم في الاسد. الناس كيحسب لهم انا ماشي بحال لي زوتر مي انا بحال لي زوتر اي الله يهديهم اللي ما كيعرفنيش راه ما غاديش يقدر يحكم لي انا كيشوفوا الشعر مصوب مكياج طالون تصاور داكشي تيقولوا هادي مي ان شاء الله افيك لو طون ولا مع بالوقت غادي يعرفوا بانني je suis comme les autres. Leila Hadioui, merci beaucoup pour ton invitation et de nous avoir laissé rentrer chez toi à la maison. On a eu le plaisir de connaître l'adorable jeune Inès qui est magnifique. Merci et vous êtes la première marocaine à passer sur l'émission Pas comme les autres. Et moi, de mon avis, je dis bien que tu n'es pas comme les autres, même si tu insistes. Merci beaucoup Paco, مرحبا بك, مرحبا بالناس ديالك et je te souhaite vraiment beaucoup de courage pour l'émission ديالك. أنا je suis fan de toi Paco et ça نقول لك bon courage, tu es le meilleur. صحيح لا عافاك تخيخه صافا اي طون جا عليك تفضلي واش خدامه هنا Oui, كيف tu fais je suis la chef de salle. alors parle. Alors le Bavaro en fait c'est on n'a pas de chambre, c'est pas comme les autres hôtels. Donc en fait on a des villas et des suites. Donc on a les villas, enfin on a des capacités de 6 personnes par villa et on a une capacité de 2 personnes par suite. La différence c'est que dans les villas on a 3 suites royales, une cuisine individuelle au cas où le client veut préparer des plats lui-même ou avoir le chef pour eux et avec un grand salon. Et les suites en général c'est plus petit, donc une chambre et un salon. En fait, on est en pension complète, donc la cuisine est ouverte, la restauration c'est pour toute la journée. Vous pouvez, on peut vous préparer des plats spéciaux ou bien vous pouvez choisir du menu du jour et surtout le poisson frais bien sûr, comme dans la région. On est à Dakhla. Exactement. C'est normal. Alors on parle quand même d'un hébergement de 32 personnes. Exactement. Sur la totalité. Et j'ai واحد تبرقيقه
انكم غادي تزيدوا 16 سويت جديده 16 نوفل سويت. Exactement. سي بور بيانتو. Oui, enfin on dit dans un an maximum. Inch'Allah. Dire que Bavaro c'est le bien-être, parce que je sais qu'on fait beaucoup de wellness. C'est aussi la famille et c'est aussi la fête. Exactement. Donc alors si on veut faire la fête, il y a qu'à venir à Dakhla, à Bavaro. Et ce que j'ai remarqué aussi, c'est que vous n'êtes pas très loin par rapport aux autres hôtels. Exactement. En fait, on est situé au milieu. On n'est pas très loin du désert et on n'est pas non plus loin de la ville. On a 10 minutes maximum. Mais à l'aéroport. Très bien. Pour les navettes aéroport, la ville. On a les navettes, toute disponibilité. On s'arrange toujours avec les clients. À n'importe quel moment, il peut avoir la navette pour aller en ville ou bien pour visiter d'autres hôtels ou bien pour aller en excursion. On est là pour tout arranger, pour trouver le meilleur circuit pour le client et pour découvrir franchement beaucoup d'endroits, surtout dans le désert en fait, qu'on doit absolument découvrir dans notre pays. Si on veut demander à ces gens-là de venir visiter, qu'est-ce qu'on doit leur dire? Venez à Bavaro, c'est à Bali, et c'est à 2 heures de Casablanca. Merci beaucoup. Et c'est un endroit? Très bien, merci beaucoup Soukaina, c'était un plaisir d'être avec vous ici. Voilà, c'était pas comme les autres, en direct de Dakhla, que du bonheur. Tabarakallah, bla sawara, ajib tchoufoua. يلا نتعرفوا على سيتواسيون اللي ماشي بحال الاخرين. نبداو هاد لا سيتواسيون. في 17 ديسمبر 1989 خلقات واحد لا سيري تيليفيزي دانيماسيون امريكان سميتها سيمبسونز، وكانت كدوز في لاشين فوكس. وها علاش هاد لا سيري ماشي بحال الاخرين. لاحظوا معايا في الصوره اللي على اليسار سيري سيمبسون. بارت سيمبسون هاز واحد ستاتيو وهربان بها من الكابيتول. وفي الصوره اللي حداها في 2021 فاش هجموا على الكابيتول المتظاهرين كنشوفوا واحد السيد هاز ستاتيو وهربان بها. في الصوره الثانيه كنلقاو السيد في لا سيري ديال سيمبسون في التسعينيات لابس بحال الثور وشادينو البوليس، وكنلقاوه في 2021 في الكابيتول واحد تا هو ديكيزي بالبيفل ولا الثور وشادينو البوليس. الصوره الثالثه كنلقاو الكابيتول شاعله في العافيه، وكنشوفوا الصوره ديال الكابيتول شاعله في العافيه في 2021. واخيرا في هذه الصوره كنشوفوا الدخول ديال المتظاهرين للكونغرس وداروا الفوضى وشعلوا العافيه. هاد لا سيري ماشي بحال الاخرين، با كوم لي زوطر. مشينا كنقلبوا على شنو هما الاعراض اللي كيديروهم لي ماسك الكمامات، ولقينا واحد من الاعراض ان دي سيمبتوم اللي فريمون بيزار وفي لقيناه في واحد لي فيديو اللي تلاقى فيها نادال وسيرينا ويليامز كانوا خارجين يترينيو، وسيرينا ويليامز فاش بغات تهضر مع نادال حيد الكمامه باش يسمعها مزيان. هاكم لي زوط. انا ديما كنقول الله يكون في عون العيالات اللي خدامات وما عندهم فين يخليو وليداتهم. وهاد السيده هادي ما خداماش ولكن كتموت على الصيده، كتصيد الخنزير لو سانغليي وما عندها فين تخلي ولدها، كتحملو وتتصيد به. في واحد لو سبيكتاكل ديال الدراري الصغار ديال فروزن لا رين دي نيج، الفرقه ما كانش عندها البيدجي ديال لي زيفي سبيسيو، ولقاو الحل وهو هذا با كوم لي زوطر. هادي عائله ديال الفقمات لي فوق طاحوا اون بان، سالوا لهم فلوس مركوب، ولكن لقاو الحل، داروا اوتوستوب وجا الباطو ووصلوا. باكم لي زوطر. فوالا الحلقه ديال اليوم تسالات، ما تنساوش تابوناو تلايكيو ابونيفو اي لايكي في لا نوفيل شين ديالكم باكم لي زوطر. على لا سيمين بروشين.